even dat Saint Mary. Saint Mary wi deh. Saint Mary wi seh. Yeah. Miss Debbie, careful, yuh know. Yeah, man, mi a careful. Parry. Morning, blessed day too, no. I hope that I'm having breakfast, and I hope that when you get to watch this video, whether it be morning, middle day, noon or night, you will enjoy. Uncle Murphy? Morning, Parry. Big up yuhself. Having a cup of tea, yuh know? Big up, Parry. Morning. Oh, morning. Yes, Parry. Dad behind camera seh hi. Hi, hi. Morning, morning. Yeah, tough crackers, ripe banana and fever grass tea. Fever grass tea, tough crackers, ripe banana. New menu dat. Try it out. Next clip. Ah, Parry, mi deh yah so. Mi inna shoe house yah so. Yuh Uncle Murphy dem deh. Mi come down yah seh mi a go go by gully wid dem, but mi nah go nowhere. Mi change mi mind because too much mosquito. Mosquito dem nuff. So dem gone go look, see if dem find two last scrap a breadfruit. Cause mi a tell yuh seh not even can hardly find one, di breadfruit dem drop off. Dem just drop. Hear dem inna di background over deh a mek noise and something. So, mi a go tek time go back up a di house. A down a shoe mi deh. Mi cyaan bother. Mi nuh think mi have on slippers and mi never feel like mi cyaan bother fi walk up di ridge deh wid dem now. So mi deh down yah so. A try tek it easy, but di mosquito dem, mi never see mosquito up yah so yet. Cause di bush dem grow up and shoe a chop out di bush too. Dat a di main ting. So mi down yah so. Dem gone go pick breadfruit before rain come now and den when dem come back, dem a go mek likkle lunch. So, yeah, so dat still a do, deh pon di same priming out still. So, dat a gwaan. Mi see all one nice big size breadfruit over deh so. So mi show dem some likkle one down here, yuh know, and tell dem seh mek wi pick dem away down yah so. Cause bow shoe seh no more nuh over di gully. Cause all a dem just drop off. And since mi come, mi just hear dem a drop. Boof, baff, boof, and a splash out. So, this is it. Mi down at di bottom part yah so. Yep. Next clip. See wah a gwaan a ground deh so? Dem a just drop, yuh know. And just a splash out, yuh see dem? Look. Dem just splash. Dem just a splash out. Yep. Look over deh so. Jesus have mercy. Lord a God. Dem a drop like no, sir. But mi see bout, mi see a couple well mi see up pon a tree and dem nuh haffi climb it. Can just tek stick. Mi seh, Parry, through di whole heap a rain. Mi a seh, mi pass dem a while ago and mi never, and di bees dem all a mek a feast. Yeah. No, sir. Mi a walk wid mi camera and a show yuh. Ox cover. See dem deh all bout splash out a ground. All who know weh breadfruits drop when it ripe and splash out how it look. All dem splash deh a breadfruit. Cause shoe house yah so, look yah. Pon dis old house yah, yuh nuh see wah a grow pon di Parry tree. Look deh. All a di tree deh, it's everything just splash out. Pure rain. Nobody nuh haffi go look no water a gully, only drinking water. Pure rain all down yah so. Yah so waan clean out below. Shoe house yah so waan clean out. And it look like ants ketch mi yah too. Apple tree deh so full a blossom. Why mi nah tell no lie, country fruitful. When yuh want money and fi get somebody fi pay fi clean up and maintain di place, fi keep it clean, Parry. But sound like mi workman a come, Parry. Next clip. So, Uncle Murphy, tell di people dem wah yuh a do deh right now. Look at di mass here, yuh know. Step away and show them what you're doing. It's lunchtime. What you tell them what you're doing? Okay, Parry, we're putting a little salt in the pot. Yeah. We're steaming some rice. Yeah. Uncle Murphy must have corned beef and salt. Yuh put no more salt. No, yuh put corned beef in everything? No, but mi a tell yuh seh mek yuh rice salt, cause corned beef dem salt like what? So Uncle Murphy a cook. We a cook indoors today, Parry. We a use two likkle electrical sitting. Cause look here, a nuh every day we inna dat wood fire something deh, so. Uncle Murphy a do likkle rice. Come wid it, come wid it, nuh deh. Inna di rice cooker, him a do one likkle tin a corned beef, and we have orange a ground. I'll show you in the next clip, eh? Yeah. So, Uncle Murphy, weh yuh a do yah now? I'm gonna cut up some onion. Okay. Uncle Murphy a cut up onion. And him a go. So di rice a gwaan, yuh know, it deh pon, it look like it soon, it nuh flip yet, it soon flip to warm. It soon flip. But di sun come back out pon wi, Murph. Di rain nah bother fall. So, Uncle Murphy, you're not in the smoke today. No smoking. Yeah, no, no, no wood. No wood. No wood today. Baby, I'm not going to mention that at all. All right, next clip. Watch wi over yah so a laugh it up, Parry, yuh see. Yuh clean dat camera yah. So, all right, Uncle Murph. A dat yuh deh pon yah now? Yeah. Yeah, so. And some oil in it. Yes. Then we're gonna add. And now di ladies dem a go tek yuh weh, yuh know, fi dem see yuh a angle yuhself outside a di wood fire, yuh know. Yes. Yeah. We're gonna add some onion. All right, beautiful. Some chopped onion. Okay, go ahead, mek dem see yuh. Yeah. There's the onion. Murph, yuh can't get dark yah now, yuh know, bwoy. Dem a go call out, dem a go request yuh more. 'Cause dem a seh, mi like how Uncle Murphy a move. Uncle Murphy can angle anything and everything. So yuh seh some chopped onions. Some chopped onions. Yeah. Not gonna use much pepper because Yeah, true. Dad. Yes, and give it a little stir. Him can, yeah. And sure nuh do too much a pepper neither, yuh know. Too much of the pepper. Yeah. So, yeah, Uncle Murphy a get him beef look bout. And onions and rice so deh over deh so. And lunch ready quick today. Yeah, yeah. Wi haffi ease off a some a di something deh. Di whole heap a wood fire, can't manage it. Yeah, wi want a likkle black pepper. Why wi don't have any? Wi have any black pepper, Dad? Carry two, sure. Carry two likkle bird pepper fi wi. Not a lot. Not a lot. Not a lot, sure. Yeah, dis look nice, Uncle Murph. Yes. Yeah, wid likkle rice, wi did just want. Mi nah eat no, mi seh mi nah eat no, mi nah eat a spoon. Eat a spoonful. Yeah. Look nice. Yeah. And fi di ladies dem a go request yuh even more, yuh know. 'Cause yuh angle yuhself good, yuh know, bwoy. Yes. Dat mi a tell yuh, look at that. Yeah, thank you, people. Yeah, look at that. Look at that. Next clip. Uncle Murphy and di. Sure. A inna di pot mi fi put fi yuh? Oh, yeah. Alright, so, Parry, mi a dish out Uncle Murphy rice shelly yah doh, bwoy. Mi a tell yuh. So, Parry, mi a dish out. And mi feel, mi nuh really did want eat none a da rice, yuh know, but mi a tek two spoon. So. Yeah, I should have two bully beef. But next time I want. But mi seh mi never go eat nothing. So mi a go and dish out Parry. See unu back when everything done. Uncle Murphy and Shoe, so it end up dat di food, it turn, di corned beef turn watchman, but a so it go, 'cause mi neva plan fi eat now. Mi have likkle bit left yah so, and mi a put two spoon a rice wid it. And mi have one keg yah so weh some ice cream did come out a. So next clip. Have some dangerous likkle, along some dangerous likkle countryman, yuh know, Uncle Murphy. Yeah, man. Like a woman to man. Saz, mi rent, right, Parry, listen to dis. Right, Uncle Murphy? It's like mi is a di likkle landlady now, and mi rent yuh a likkle room inna di house. Yuh board, board, a board. Yes. So, yuh know, but mi is a single landlady. Right, sir? Right. Parry, I have a likkle ting mi a share wid Uncle Murphy and unu. Seen? And It seems like things was going on all along, but nobody don't know. But that night, yuh see, in particular, it went overboard. And, yuh know, that person wasn't so well, yuh know. A nuh mi, yuh know, man, dem think a mi, yuh know, Uncle Murphy. No, it's not me, Parry. So, just a share something. Yeah, it must be all some, but that one, it wasn't a bar talk, a real thing. A real thing, yeah. Seh, alright. Yuh know what happen? Tonight is the night. It's a different night. Bam! The person weh get boarded out. The man weh get boarded out. Bwoy, that was a extra night. And him have him likkle heart problem and him start feel sick. And the landlady haffi run go call her neighbor. Not remembering that this man into her room. The neighbor seh, "But hold on." When the neighbor come, man seh, "We a go figure where him room is." She seh, "No, it's in my room him is. I need a likkle help." Because yuh see what happen, he went to use the bathroom, and when him coming back, him went into the wrong room. And a get dem a get on to dem business, yuh know. Yes. But that was her explanation. Is the bathroom him go use, yuh see. And when him coming back, him come into the wrong room, and when dem find him inna the wrong now, him start bawl inna the nude. And that a gwaan, yuh know. So she frightened now, she never did coulda stop fi put on likkle clothes, but yuh did have some serious likkle people bout the place. A likkle Cockney man dem too, yuh know. Uncle Murphy. Yuh know, some likkle Cockney man at mi, and mi call dem Cockney still, yuh know. So dem likkle man dem now, yuh know, Murphy, hear weh dem do now. As a likkle pickney a country. See these likkle men, dem walk with a likkle cup back in the days, a likkle, like a likkle gourd or some likkle wooden thing mek it. So pon a Sunday now, dem have some likkle first time grip. Look it, a nuh really grip, yuh know, it have a, like, fi dem likkle first time attache case something so. Yes. Listen now. Yuh see those people deh now, when yuh see dem a come through, those Cockney man, dem don't go a no yard weh no man live. Yuh must be single ladies live there, dem are that. Yuh there must be you and your pickney dem, you and your children dem. But if a man live there, not cupping no knee right there. No knee not cup. A Sunday day pass through. And when him come, him seh, "Listen to mi. Lord," him seh, "I have likkle pain inna the knee yah. Come mek we, yuh know, we waan look bout that knee yah." Yes, and the knee yah nah gwaan good. And him seh, "Alright. Sunday, I have an appointment fi two people this Sunday. One a the district and one a the other district, alright?" So, when him come, him seh, "Yuh see that pain yah inna yuh knee? Mi know a inna yuh knee it deh, yuh know. But it's not your knee it coming from, it coming from further up a your knee. Just dress up your dress a likkle bit more. Just a likkle bit more above your knee, yuh see? And then we can start cup the knee." So that likkle cup now start to put pon your knee. And mi call dem cup knee man, yuh know. Okay. Put the likkle cup pon your knee, yeah. And hold it deh likkle. Mi nuh see nothing when mi, as a likkle pickney when mi look, mi see dem a go a people yard and do it. Mi nuh see nothing come out inna the cup. Clap it back on pon the knee again. And, yuh know, yuh haffi get your dress a likkle elevated up top because the pain a come from further up. Yuh see what mi a seh? And yuh see when him done, 2 weeks time, yuh see, him supposed to come back. Him know when fi come, yuh know, when the dinner near ready. And dress, yuh know, dress like inna some likkle long time white shirt and felt. And a walk miles, yuh know, fi go cup one knee. But pick so pick sense out a nonsense, Parry. If yuh have a gentleman live with yuh, knee can't cup. Can't cup. Mi nuh know why mi just call it cup knee. Can't work with that. No, no, yuh must be you and your children dem alone, or just you alone live there, single woman. We don't cup no woman weh live with her gentleman or her husband. We don't cup dem knee deh. So I don't know weh dem seh used to pass through and seh yuh have a likkle pain inna your knee right yah, so yuh stand, come with a likkle cup, go on the likkle whole heap a likkle foolishness. Yuh understand? And before, if I did six kids that yard in another year or so, a seven deh deh. Producing. Out a the cup. Out the cup. Yes, yes. A likkle man deh deh. Weh yuh have to seh bout, yuh nuh know bout dem cup knee. A right, inna my district here, dem thing deh used to happen, yuh know. Yuh know bout, Yuh did have di cup kneeling down a yuh district too? So wah yuh think bout dis cup inna knee? Dem used to dem inna my area. Mi used to see dem wid dem. Wid di likkle, Uncle Murphy, dem mi a tell yuh seh is a likkle trick ting, man. Yeah, trick, because dem have inna di likkle grip dem have. Yes, a likkle brown cup, and it does mek fi fit if yuh knee too big, yuh know. If yuh have a big, like, stout body person, yuh know. Dem nuh have none fi fit yuh size. Mi nuh see dem cup deh can fit dem fat knee deh. Dem have one likkle something weh dem carry warm water inna it. Jesus, mi nuh memba, maybe mi did too likkle. But mi memba di cup. Oh. And yuh see when dat knee come fi cup, it cannot cup outa door. No. It must cup on di inside, 'cause yuh will tek up cold inna yuh knee. And yuh as a pickney cyaan go in deh. Oh, yuh fi go in deh outa door yuh a come from. Look here, mek mi tell yuh something, yuh know. Yuh as a pickney cyaan go in. Go in weh, wah yuh a do in deh? Let mi tell yuh something, man. Yuh see, when yuh see all dat deh knee gone inside, gone cup and certain tings happen, and yuh need some, yuh hear some bredda brain in deh, oh, oh, yuh hear, get yuhself away, come go and ketch water gi di donkey, di donkey. Yuh hear di donkey brain? Yeah. Weh di donkey a brain inna di house. Inna di house. And then one likkle donkey deh somewhere, dem run yuh out and seh, eh, get yuhself, aye, yuh, fi kinda distract tings. Yes. Get yuhself, go get some water, go gi di donkey. Yuh hear donkey a brain water. Jesus have mercy. No, back in those days, mi a tell yuh, no knee cannot cup outa door. Cyaan cup outa door. And yuh find, yes. Then yuh may tek up cold. Yes, yuh will get, no, yuh will get cold. Yuh definitely will get cold outa door. Yuh haffi stay inside, those knee cup on di inside, yuh see, and dis cup knee man well dressed, yuh know. Yes, man. And him have appointment. Him have, like, it's every other Sunday. Yes. Rain or shine. Or shine, him come in. Knee a cup. And dem a come near. And dem want dinner. Yeah, dinner, dis cup knee man, dinner haffi look bout fi him, yuh see. Parry, if yuh know about a cup knee man in yuh district back in di days, please to comment, 'cause mi nah tell yuh no lie. Dem really, mi nah tell yuh lie, dem really angle wi bad as pickney back then. Mi seh when di brain start, get yuh, who a tell yuh fi get yuhself all one deh, dat somebody inna yuh yard, big somebody weh know wah a gwaan, yuh know. Yes. Go deh! Go get water gi di donkey, yuh hear di donkey a bray? And dis donkey inna di house. And inna di house di brain a come from. Mi seh no, no, bredda. Mi nah tell yuh country, country life, mi nah tell yuh, Parry. Yeah, man. Parry, mi just ask, mi hear Dada belch. Mi seh, Dada, yuh a belch? She seh, yuh know mi a bray. No, Terence a di best, yuh know. Terence will mek yuh drop down, yuh know. Terence seh, no man a bray, mi a bray. Hey, mi nah lie, yuh know. Oh, boy. No. Oh, boy, oh, boy, oh, boy. Wi couldn't continue, so wi woulda haffi must come outta dem era deh. Yes, wi couldn't continue so. Back in those days, yuh know, yuh haffi find barber, yuh find dentist. Yeah, everybody, all work's done at home. At home. At home. And if there is any man there, no, yuh teeth cyaan tek out. Yuh haffi go a di real, real dentist. Yes. Yuh know, only single ladies and children are single, or two sisters. That's what happened there. Yuh hear? Lord, Terence seh, no, a bray, a bray. No. No, sir. So guys, Paris, it's another day again. I've been blessed. Mi still, my workman still, dem a drag dem foot. But you know what happened? It will be done in God's timing. And I have been blessed, yeah. So mi have camera deh now, mi jump round. Uncle Murphy tek him likkle rest out, 'cause yuh know him a di driver and him haffi, him drive every day. Sometime him drive go far and Saint Mary. Day after day. Him always tek him likkle relaxation, so mi straighten up and tidy up and dad do some more priming out and jump round and get some other likkle stuff done and so and so. I'm just giving God thanks. All I gotta say is thank you, Lord, thank you, Jesus. He has brought me so far, yeah. So, I'm gonna hit the road. See? Wi get likkle stuff, breadfruit. I last time breadfruit wi get, Lord, dem ripe off up yah. And mi get some, dem know seh mi get jelly. I got lots of fruits, ripe bananas, tangerine, oranges. And wah cause di light fi flick? A yuh flick GPS? Yuh? Okay, alright. So dat change off him painting clothes. Him a change off him painting clothes. And Uncle Murphy must a pack up di back a di car. So that was it, yuh know. That was just it for today, Parry. And yuh know what happened? We're not getting the time much these days to say this. But never let the evil around you, never let it take control of you. Stay pon top a ting. Mi siddung yah so inna da couch yah, a do. A ketch up miself, cause mi did a jump round to and from, in and out, a do likkle stuff, yuh know. A mi yard too. A mi yard, a mi yard. Not even a mi yard too, a mi yard. Yuh know, mouse round and program some something. Wah dat over deh so? And, yep. Thanks for watching. Remember to go back to my older videos. If you are new here, welcome and thank you. And if you want to follow up and understand what this journey is like, you gotta go back to the older videos and watch. Go back yet and watch the video that tells you who I was from a little girl coming up. Watch some of those and get to know more about me if you're new here. Thank you, thank you for the love. Thank you for the support. Continue watching, continue subscribing, and continue sharing out the Jamaican Debbie Debs Trend videos. Yes, we are just waiting on some likkle stuff here, and then we're gonna go all out again. Love you. Unu nuh tek no ripe banana. Unu nuh tek no ripe banana. Oh, ripe banana. See di Parry, breadfruit, jelly, sweet oranges and tangerine. No, dat a tangerine and sour orange, and dis a sweet orange, and then banana left fi come. Aren't we blessed, Uncle Murphy? Bless, bless. We are so blessed. Thank the Lord Jesus. Yeah.